Auzubillahiminashaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Dr. Ahad Academy Sara, Zem Dr. Ghulam Ahad. Our next topic is modern theories of covalent bond. Guru student ya sabe कि the covalent bond चुकुम nature दे या the covalent bond चुकुम explanation दे दागे को बारे के चकम information दी दले information को का राखी G.N. Lewis. G.N. Lewis today, since in previous lecture के माँ video, today हम प्रपोनी explain the bond formation. लेकिन देख चुके हैं मुक्ता the molecule चिकम geometry राजी या the molecule कुम shape राजी the geometry या the shape the molecule चिदे आगा G.N. Lewis चिकम information दी आगा the geometry या shape चिदे ने explain. Point number one. The formation of bond is explained by Lewis. Lewis today, they will consider the bond formation है कि आया covalent bond मसल जुड़ेगी, हुकूमत तरीक़ा वाली में जुड़ेगी, the atom कमल्स की में जुड़ेगी, लेकिन but Lewis cannot explain the geometry shape of molecule. The molecule चिकुम shape थे या the molecule चिकुम geometry ना, the geometry वैसे भी the shape पर कम किस्म हुई the चिकम explanation दे नो the Lewis चले आगा ने explain किया geometry से शिति वाले जो student पूरे याद साथ हैं geometry मतलब जब सरदार है कि मसलन ज़रा suppose हमारा सरा यो shape चले आगा दे triangular दे या मतलब मास्टर दे circular दे या मसलन tetrahedral ले anyway trigonal ले मुख्तलिफ किस्म चिकम shape की आगा राजी तो दी तब issue geometry that geometry दे यो molecule वकोरा ता हर यो molecule चिदी खपला खपला यो geometry में यो geometrical shape चिको मीना दा molecule तो दा geometrical shape चिदे दा Lewis ने explain की Lewis मुख्तर सब बारे की explanation लागी दा bond बारे की लागी लेकिन दे मुख्तर explain की चेला का मतलब single covalent bond है या double covalent bond है या मतलब covalent bond है coordinate covalent bond है या ionic bond है even the explanation मुख्तर लागी ताकि मसलन दे मुख्तर explain की कि आया CH4 है मीथेन दे पदी की वक्त हम किस्म बॉन्ड डाली या मतलब दा दे NH3 दे अमोनिया पदी की वक्त हम बॉन्ड की या दे दूसरा NaCl दी की वक्त हम बॉन्ड डाली तो only that is the दूसरा कौन bonding दे the bonding the Lewis explain की भी लेकिन दे shape तुमने आला नहीं explain की कोर shape चीज़े या geometry चीज़ा that is just important what is important ना the geometry of molecule is very important because many physical and chemical properties depends on geometry of molecule. कुछ दे molecule चिकों physical properties दी मतलब melting point है, boiling point है, etc. याद रखना molecule चिकों chemical properties दी, the physical और chemical properties चीज़ी that explain कीगी the your molecule the geometry ना, the your molecule the shape के चिकों की the properties explain कीगी. मसलन suppose water the water पर इसका geometry या shape चुकते आधा से ड्रॉ चिरा water shape चुकते आधा से हालांकि the water चुकम geometry दा दूसरा किस्म यानी angular form जो दा दूसरा linear form जो उसको पायो कि the water चुकम shape पे दा हम दा सिविल दुदल तक the water चुकम boiling point राजी अगर राजी 100 degree centigrade लेकिन जब परस कम कोई छिना the water geometry का linear form के दे नुबिया में the water चिको boiling point दे अगर आदि 90 degree centigrade तो कोर the water boiling point चिने 100 दे then लेकिन the water boiling point 90 degree centigrade रहा है लेकिन तब बल्कि की चीज आया the molecule चिको geometry दा या दा चिको shape दे ता सुमर important है physical property आया पदे पदे सुमर से डिपेंड की उनका शक्ति पर melting point तब तीसरे चीज की दा वाटर वो ले चीज की शेप चुकुम दे ना आगा चेंज हो ज्योमेट्री चुकुम दे ना मॉलिक्यूल से शो आगा चेंज हो देना अलावा द मॉलिक्यूल चुकुम शेप पे दे मुक्त द मॉलिक्यूल यानी मॉलिक्यूलर पोलैरिटी एक्सप्लेन की बल्कि दे सिमेट्री एक्सप्लेन की भी दे मॉलिक्यूल द टोटल इंफॉर्मेशन चीनी physical as well as chemical property ता टोटल चुकुम दे मुक्त सलासिलो ना मुक्त मॉलिक्यूल द शेप ना
یا د مالیکول د جیومټري د چې د موږ حاصل ولې شو و چې کله وس چې هغه موږ صرف د بونډ فارمیشن ایکسپلینیشن کوي نو څه کیږي بیا ډیفرنٹ تھیوریز چې کوم دي هغه زموږ سره په دې چپټر کې شامل دي هغه تھیوریز چې دي دا د بونډ نیچر یوازې نه بلکې د مالیکول شیپ یا جیومټري چې دی هغه هم دې ایکسپلین کوي مثلا these theories explain the shape, geometry or nature of bonds. Such theories دي دا موږ ته د مالیکول هغه کې د مالیکول کې چې دلته کوم بانډ جوړیږي دا غي نیچر مخای یا د مالیکول چې کوم شیپ یا جیومټري دا هغه موږ شو کوي هغه theories په کوم د سټوډنټ موږ دا theories چې کوم دي دا د چپټر کې ډسکس کوو نمبر 1 ویسپر theory چې دا مخفف ته ویسپر theory د څه مخفف ته Valence shell electron pair repulsion theory دا د موږ سره راځي ویسپر theory دویم کوم څه چې کوم theory په دې کې راځي هغه د VBT Valence bond theory دا د موږ سره سیکنډ theory third theory په موږ سره راځي MOT molecular orbital theory دا د موږ سره third theory دا کوم کی 3 theories چې راځي دا ان شاء الله موږ په دې چپټر کې one by one with explanation with the types دا موږ explain کوو نو دا موږ سره modern theories of covalent bond طرف ته یو introduction چې آیا modern theories of covalent bond موږ څه explain کوي د دې مخکې موږ څه explain کړه نو ان شاء الله next چې موږ کوم ټاپک دی هغه وی basic assumption of whisper theory تر هغه وخت پورې اجازه تعالی د الله پامان لیکن دې یو سکرین شاټ